bienvenue à tous et à toutes dans un nouvel épisode de SOS Chien, la série sur le domaine médical. Aujourd'hui, nous avons encore l'honneur d'être reçus par la doctoresse en médecine vétérinaire Romy Jonas qui nous accueille dans le cabinet aujourd'hui de la Brina qui est située à Montagny, code postal 1442. Parfait. Alors aujourd'hui, un thème assez intéressant pour vous parce que vous êtes encore une fois tous et toutes concernés. Aujourd'hui, on va parler de quoi, Romy? La toux du chenil. La toux de chenil. Est-ce que tu peux nous expliquer pour commencer, s'il te plaît, qu'est-ce que la toux de chenil pour ceux qui ne connaissent pas? Alors la toux du chenil, déjà, on en parle comme étant du chenil parce que c'est là où il y en aura le plus facilement, mais c'est pas que dans les chenils que ça s'attrape. La toux du chenil, en fait, c'est ce qu'on appelle une trachéobronchite infectieuse. Donc trachéobronchite parce que ça touche la trachée et les bronches principalement. Alors ce dessin, il nous montre l'anatomie du système respiratoire des voies hautes du chien avec les cônes nasaux, le palais avec les dents, la bouche, la langue, amygdale, le larynx, le palais mou, trachée, œsophage. Mais ça peut aussi toucher d'autres zones des voies respiratoires. Donc vraiment maladie respiratoire hautement contagieuse chez le chien, non transmissible à l'humain, multifactorielle par plusieurs germes. Donc ceux les plus connus, para-influenza, qui est un virus qu'on vaccine, et Bordetella bronchiseptica. What? Bordetella bronchiseptica. What? Qui, lui, Attends, essaye de dire ça 10 fois de suite. Super rapidement. On va voir si t'as une vraie veto en fait. On va essayer. Allez, un petit défi comme ça. Allez. Allez, 5 fois. Bordetella bronchiseptica, Bordetella bronchiseptica, Bordetella bronchiseptica, Bordetella bronchiseptica, Bordetella bronchiseptica. Ok, Bordetella bronchiseptica. Voilà. Ok. Donc une vraie vétérinaire, venez les gars. Donc maladie respiratoire hautement contagieuse qui touche. Oh, tu nous as montré un petit dessin tout à l'heure. Oui. Et quelles sont les zones exactement? Tu peux nous répéter qui sont touchées? Donc, larynx, trachée et bronche. Ça fait beaucoup. Ça fait une bonne partie déjà des voies respiratoires. Sachant que ça, c'est dans la version, on dira standard, non compliquée. Si elle est version compliquée, ça peut toucher les muqueuses nasales, mais aussi les poumons. Attention, qui dit touche les poumons, dit pneumonie, qui est bien plus grave. Donc ça peut s'aggraver si on laisse passer, bien évidemment. En fait, c'est pas la maladie en elle-même qui est grave, c'est derrière ce que ça va pouvoir engendrer si on laisse passer. Comme beaucoup de gens connaissent le Covid, on va faire un parallèle, hein. Forcément. Quand vous aviez le Covid, certaines personnes n'avaient aucun symptôme et c'était la fête. C'est, ah, moi Covid résistant, je suis un chef. Certains avaient le Covid, mais n'avaient aucun symptôme. Un peu comme le GNMDR. Hein. C'est pas la Si même vous chose. n'avez pas vu la vidéo du GNMDR, hein, allez, petite page de pub, allez la voir juste ici. Certains n'avaient aucun symptôme, tandis que d'autres étaient super malades. Là, ça va être pareil. Certains, en fait, vont avoir la toux du chenil, mais vont montrer aucun symptôme. Les propriétaires, du coup, s'en rendent pas compte. D'autres vont avoir des symptômes, moyens à légers, ils laissent passer, au bout de quelques semaines, c'est résolu tout seul. Donc ça peut partir comme c'est Voilà. venu. Ceux qui vont aller chez le veto, c'est souvent ceux que c'est plus compliqué, soit parce que c'est une toux beaucoup plus forte avec des grosses glaires et des vomissements. Là où ça va être plus grave, c'est quand ça va descendre dans les voies respiratoires, c'est-à-dire ça va atteindre les poumons. Qui dit atteindre les poumons, dit pneumonie. Une pneumonie, c'est comme chez l'humain, c'est pas très agréable déjà, hein, et ça peut être plus ou moins grave, dans les cas plus graves, de nouveau, la mort. La toux du chenil est multifactorielle, comme on l'a dit. Ça veut dire qu'il y aura plusieurs raisons d'avoir la toux du chenil. Ça peut être des virus, bactéries, mycoplasmes et autres. Donc en fait, c'est vraiment un ensemble avec ceux qui sont le plus représentés, para-influenza, qui est un virus, et Bordetella bronchiseptica, qui est une bactérie, un bacille pour être plus précise. Merci pour ces explications. Donc voilà ce qu'est la toux du chenil. J'essaie de te regarder plus là parce que ma mère elle m'a dit tu regardes trop là. Je vais t'expliquer. Je suis un chien. Je pars me promener, voilà, je vis des aventures. Et finalement, comment je risque de contracter cette maladie? Quels sont les endroits, les éléments clés qui font qu'en fait un chien peut attraper la toux de chenil? Le plus souvent, ça va être au contact nez à nez. Le plus souvent, ils vont se contaminer par contact nez à nez. Maintenant, il existe aussi des contacts
par aérosol, c'est-à-dire en fait un chien par exemple qui va éternuer, va émettre des micro-gouttelettes avec justement les germes à l'intérieur. Donc là, il peut déjà y avoir une contamination. Mais on oublie dans l'environnement, par exemple para-influenza tient plusieurs jours, Bordetella tient jusqu'à 6 semaines. Donc en fait, si vous avez un chien, imaginons vous promenez votre chien qui a la toux du chenil, qui tousse et qui vomit ses glaires sur un chemin, plus tard, il y a un autre chien qui passe, qui va renifler ses glaires, et là aussi, il peut être contaminé. Donc pas seulement en contact direct, mais aussi en indirect avec l'environnement. Mais c'est pour ça aussi qu'on parle de toux du chenil, parce que le plus souvent, c'est nez à nez, et dans les chenils, il y a plus de chiens. Ok, donc merci beaucoup. Tu confirmes, on peut bien évidemment augmenter les chances de l'attraper dans des foyers qui sont fréquentés par des chiens. La pension canine, donc le chenil, comme tu as dit. L'éducation canine, c'est important aussi en cours. D'ailleurs, on vous le demande quand vous venez en cours, on vous le conseille en tout cas de faire le vaccin. On en parlera juste après. Mais sans fréquenter le chenil, et sans fréquenter des endroits gorgés de chiens, tout simplement en allant se balader et en passant finalement derrière un chien qui l'avait et qui a déposé en fait ses aérosols, c'est bien ça? Exactement. Ok, donc tout le monde est concerné, que vous fréquentiez finalement les chenils ou pas. Croyez-moi, on connaît de nombreuses personnes qui l'ont déjà contracté sans aller forcément au chenil, donc c'est recommandé en tant que vétérinaire, j'imagine, de proposer de faire ce vaccin-là. C'est ça. Ok, super. Au revoir. Tu peux nous parler, c'est terrible, cette vidéo, cette prise-là aujourd'hui est horrible. Alors, on lutte. Alors, je suis un chien, de nouveau. Comment je peux savoir, si je suis le maître, comment je peux savoir que mon chien a des symptômes de la toux de chenil? Si par exemple il n'est pas vacciné, ou même qu'il est vacciné, puisque quand même l'avoir. Donc, quels sont les symptômes de la toux de chenil? Les symptômes principaux sont une toux, généralement sèche, rauque et parfois amétisante, c'est-à-dire qui peut faire des vomissements. L'état général, il peut aussi s'altérer. Bienvenue dans le monde de Romy. Il y a 50 000 trucs dans ma tête et du coup, je me perds toute seule. Oui, je te disais que Lou, il faisait un peu... En fait, il tousse pas, mais il fait... Oui, mais c'est ce râle rauque, justement, parce que quand, en fait, ça va on dira surinfecter selon quel germe est apparu, ça peut créer aussi des glaires qui vont tapisser les voies respiratoires et que justement il veut cracher comme un fumeur un peu, veut cracher ce glairon. Certains vont jusqu'à vomir des glaires. C'est ce qui nous a fait le chien d'Amandine, Chiro. Chiro, Ok. qui l'a crépi de glaire sur la face dans la voiture. Ah non, j'étais pas au courant de cette anecdote. Et vous avez même pas fait une petite photo là pour le documentaire. Donc, Le chien d'Amandine, notre éducatrice canine, que vous pouvez aller voir sur Chiro, sur Instagram. Voilà, comme ça, vous connaîtrez Chiro d'une autre manière que sur les jolies photos Instagram avec des glaires. il y a des cas justement selon quel type est venu. Par exemple, s'il y a la Bordetella qui vient en plus, souvent il va produire plus de glaire et du coup il veut cracher ces glaires là qui restent coincées et ça fait ce râle. Donc moi j'avais la bactérie. Probablement, ouais. Puisque en fait mon chien avait beaucoup de raclements de gorge et il n'avait pas de toux, parce que c'est vrai qu'on pense à la toux tout de suite quand on dit toux de chenil, mais moi il n'avait pas vraiment de toux, il avait vraiment ce truc flagrant du j'ai du mal à respirer parce que les glaires bloquent, et vraiment il y avait ce raclement de gorge qui était très prononcé, quoi. C'est ça. Et est-ce que tu pourrais nous dire quelle est la durée en fait d'incubation de la maladie? Donc finalement on la contracte et au bout de combien de temps on développe les symptômes? Du fait de ces pathogènes multiples, ça va dépendre. Ça peut commencer à partir de 2 jours après l'exposition, jusqu'à 14 jours après l'exposition. N'oubliez donc pas de mettre de la crème solaire pour l'exposition. C'est tout bon. Les vétérinaires, normalement, ça arrive. Hein. J'ai rien dit. C'est la fatigue. Ok, Romy, donc la meilleure protection, ou plutôt la meilleure prévention, excuse-moi. Contre l'exposition. Donc la meilleure prévention reste donc la vaccination, on est d'accord? Oui, on est d'accord. Et en parlant de vaccination, est-ce que tu pourrais nous donner les Attends, je nettoie un petit peu la table. Voilà, ça me fait du bien. Est-ce que tu pourrais nous expliquer quels sont les divers vaccins qui existent? Parce qu'il me semble qu'il y a plusieurs protections qui existent. Oui, alors il y a 3 formes de vaccins. L'intranasal,
Il y a le sous-cutané, mais qui va faire que le para-influenza. Mhm. Il y a l'intranasal qui va faire para-influenza et Bordetella bronchiseptica. Et il y a maintenant un nouveau qui est oral, donc on le spray dans la bouche, qui lui aura que le Bordetella bronchiseptica. Donc en fait, on peut faire des combinaisons des différents selon ce qu'on souhaite. Ils ont chacun en fait leur démarrage d'action, enfin d'immunité à des stades différents. Le plus rapide, ça va être l'intranasal parce qu'au bout de 3 jours, il y a déjà une immunité qui se crée. Et puis le sous-cutané, il faut compter 4 semaines, tandis que l'oral, il faut compter 3 semaines. Donc si on s'y prend assez à l'avance, ils vont aussi très bien. Ça peut être aussi sur des chiens qui sont peut-être difficiles à faire le spray dans le nez. C'est peut-être plus facile à sprayer dans la bouche. Donc on peut moduler en fait. On a l'ancien, donc le vaccin traditionnel sous-cutané. On a eu et on a encore l'intranasal. Et tu me dis qu'il y en a un troisième buccal. Oui. Et donc, du coup, en fonction, ils ne couvrent pas forcément les mêmes complémentaires, c'est bien. Et quand tu parles de 4 semaines, c'est-à-dire qu'une fois que le vaccin est fait, seulement 4 semaines après, il est actif, c'est ça? C'est ça. Ok. Et contre la souche pour laquelle on a vacciné. Ok. D'accord. Ce qu'il faut être clair, c'est qu'on vaccine contre 2 souches principales, donc para-influenza et Bordetella. Mais en fait, toutes les autres, du coup, ne sont pas vaccinées. Donc, s'il prend un mycoplasme, par exemple, eh ben, le vaccin ne sera pas fonctionnel dessus. Ok. Par contre, en vaccinant, on aura un chien, s'il attrape la toux du chenil, sera moins fort, moins malade dans les symptômes qu'un qui n'a pas été vacciné, qui lui peut être beaucoup plus malade et qui peut aussi plus facilement développer une pneumonie, par exemple. Ce qu'il faut faire attention aussi, c'est que c'est des vaccins qu'on dit vivants atténués, donc surtout sur l'intranasal et le buccal. Il faut faire attention, c'est qu'il va pouvoir aussi excréter après le vaccin ces germes-là, certes moins fort que sur une vraie toux du chenil, mais peut contaminer aussi d'autres. Donc on va éviter en fait de le faire genre 2 jours avant d'aller en pension, mais moi je le préconise 1 mois à l'avance. Ça dépend en fait aussi de quelle souche on fait, mais par exemple para-influenza est mais un virus. D'accord. Et puis Bordetella bronchiseptica, qui est un bacille qu'on va aussi justement faire dans l'intranasal par exemple ou dans le buccal. Lui, il peut être excrété encore post-vaccin, donc pas post-maladie, post-vaccin, jusqu'à 6 semaines après. On a 3 vaccins différents qui couvrent plusieurs souches différentes. Voilà, en fait, il y en a, si on résume, para-influenza qui est dans la version injectable sous-cutanée et dans la version intranasale. D'accord. Bordetella qui est dans la version intranasale, c'est le seul qui combine les deux, l'intranasal, Bordetella et para-influenza. Et puis le buccal qui lui a que le Bordetella. Donc, il nous faut finalement celui qui fait les deux. Celui qui fait les deux. Mais par exemple, on peut combiner, se dire, je fais un vaccin sous-cutané en para-influenza, parce que c'est celui qui est standard aussi avec les autres vaccins des autres maladies, avec maladie de Carré, hépatite, etc. Et je fais le spray buccal. Pour avoir la combinaison Pour avoir la combinaison Mais des si deux. on n'a pas fait ces vaccins et c'est pas bien, on devrait partir sur le nasal finalement pour avoir la combinaison des deux. En fait, la combinaison des deux, c'est qu'il y en a un qui est un virus et l'autre qui est la bactérie, c'est ça? C'est un bacille. Le nom exact para-influenza est le virus et le deuxième, Bordetella, est la bactérie. Voilà. Double possibilité de contracter finalement la maladie. Voilà. Sachant qu'il y a encore d'autres germes, mais ça, c'est les plus courants. Donc, la meilleure solution pour avoir la protection contre la bactérie et le virus reste finalement l'intranasal. Si on a déjà, voilà, si on veut faire en une fois, mais si on a déjà des HPPI et tout le petit complément, clac, on se prend la petite complémentaire buccale et on est protégé contre le virus et la bactérie. C'est ça. Et donc, bien comprendre que même si on est vacciné, on peut développer des symptômes, mais ces symptômes seront finalement plus légers et moins graves que si on n'est pas vacciné. Donc ça sert quand même de se faire vacciner. C'est ça. C'est pas une protection à 100%, mais qui atténue et qui fait que le chien il le vit mieux. Donc on conseille, et c'est finalement ce que tu conseilles aux gens, de regarder sur le passeport, donc des HPPI, c'est ça? S'ils ont déjà ça, on leur conseille du coup de faire le buccal pour la double protection. C'est ça. Et s'ils n'ont pas le DHPPI, ils sont censés quand même faire. Il y en a qui sont que en DHP.
et D'accord. qui n'ont pas le pays dedans. Et dans ce cas, ça va être intranasal. Pays pour para-influenza, si jamais. Hein. Quand bien même ils ont un DHPPI, on peut aussi se dire, mais le temps, en fait, on veut qu'ils soient immunisés plus vite. Et dans ce cas, on fait quand même un intranasal parce que ça sera plus local. Donc, il n'est pas incompatible l'intranasal avec l'injection. Tous les combien à peu près il faut faire vacciner son chien? Ça dure combien de temps ce chien? Non, mais je rigole parce que le problème, c'est que d'après les études, ces vaccins, ils durent 1 année. Ok, mais Et que c'est dans faux. dans la pratique, en fait, on voit 6 que mois. les chiens qui sont dans des chenils ou comme toi qui a une pension, ben, tes chiens sont fortement exposés. Oui. Et du coup, moi, je vais conseiller tous les 6 mois. Donc tous les 6 mois pour une personne qui fréquente des cours d'éducation canine, qui va dans une Intensif, pension, hein. en fait qui voit beaucoup de chiens finalement, C'est même ça. le parc à chiens dans les villes. Oui, c'est la les même balades chose. sociales, enfin, dès qu'il y a une certaine concentration de chiens, je vais le conseiller tous les 6 mois. L'intranasal qu'on fait chez toi, il est une immunité locale, ça va pas être une immunité générale. Mhm. Et du coup, en fait, ça va, dès l'absorption, commencer en fait à combattre, si on veut. D'accord. Donc, il y a aussi beaucoup moins d'effets secondaires sur l'intranasal que sur d'autres vaccins. Ça sera toujours la même chose que ce soit vaccin sous-cutané, buccal ou nasal, toujours 6 mois ou 1 an. C'est toujours la même chose, les mêmes valeurs en fonction du... Ils sont tous validés sur 1 an. Ok. Maintenant, moi, je vais faire selon le mode de vie du chien. Beaucoup de risques, peu de risques. Mais sur le fournisseur, ils sont tous à peu près pareils, Ils sont- 1 an. Sur le fournisseur, ils sont tous pareils. Ok, très bien. Donc on rebondit finalement un chien qui est très exposé, que ce soit en cours d'éducation canine, dans un chenil, si vous allez dans les parcs à chiens en ville, ou même si vous faites des balades sociales, puisque sur les groupes Facebook ça se fait beaucoup maintenant et je vous encourage bien sûr à le faire. Il est très important que votre chien ait une vie sociale, mais ça c'est un autre sujet comportemental et éducatif qu'on traitera un petit peu plus tard. On pense quand même à se faire protéger, c'est très important et comme nous l'indique Romy, si vous êtes vraiment sur des sites à haute fréquentation au niveau des chiens, pensez à demander un avis vétérinaire et puis généralement on vous conseillera donc tous les 6 mois. Alors du coup comme on l'a vu on a un cas spécifique d'étude aujourd'hui, donc moi mes chiens fréquentent beaucoup de chiens que ce soit en pension, sur les cours, chez les membres et on a eu le cas de Lou qui est vacciné comme les autres, intranasal. Donc du coup double protection et les défenses immunitaires de Lou ont légèrement baissé puisque comme tu le sais on va avoir des portées, donc il va avoir la reproduction qui va arriver, petite baisse d'appétit sur le mâle et donc les barrières immunitaires je pense ont baissé, ce qui a peut-être laissé place à l'ouverture malgré le fait qu'il soit vacciné d'une contamination sur la toute chenille. Est-ce que c'est possible? Oui, c'est possible. Justement, à partir du moment qu'il y a une baisse immunitaire ou une faiblesse, par exemple, s'il lutte déjà contre une autre maladie, il va être moins enclin en fait à lutter contre du coup la toux du chenil et va pouvoir développer les symptômes. Ou si la pression d'infection elle est forte, imaginons un cas, ton chien il est sain mais il rentre dans une pension où ils sont tous à fond dans la toux du chenil, eh ben, même s'il est super bien vacciné, il y a des grands risques qu'il la chope aussi. Donc faire très attention finalement à la santé de manière générale à son chien pour éviter justement, même avec ce vaccin, qu'il puisse contracter cette maladie. C'est ça. Le traitement, il n'y a pas de traitement spécifique à la toux du chenil. C'est là aussi que c'est compliqué aussi pour certains chiens et certains propriétaires. On va essayer de les soutenir au mieux en donnant par exemple des antibiotiques s'il y a une surinfection ou pour éviter une surinfection. On va donner des antitoussifs si la toux est sèche, surtout pas si la toux est glaireuse, comme chez ton chien. Je ne lui ai pas donné exprès Exactement. pour ça, parce que sinon il y a le risque qu'il s'étouffe avec ses glaires parce qu'il n'arrivera pas à les tousser. S'il y a des complications, type pneumonie, on va aussi mettre sous antibiotiques, éventuellement d'autres aides respiratoires selon le grade, le mettre même sous oxygène. Perfusion s'il se déshydrate parce que peut-être qu'il a du mal à boire. En fait, c'est vraiment des traitements de soutien, il n'y a pas de traitement spécifique. Donc soutien des symptômes tout simplement. Soutien des symptômes. Pour laisser un peu, si je puis dire, passer la vague. Moi, ça m'est arrivé, mon chien a aussi eu la toux du chenil. Bon, moi, l'avantage, c'est que je suis vétérinaire et du coup, je savais que j'avais pas à paniquer dessus. Mani. Mon chien, il toussait sec, mais pas plus impacté que ça. Je laisse aller, j'essaie de faire attention de ne pas aller dans des endroits où il y a d'autres chiens pour éviter de les contaminer. Et ça dure 2-3 semaines, des fois 1 mois. Et ça, c'est normal. Il faut le temps que le corps il fasse ce qu'il a à faire. Mais il faut quand même consulter le vétérinaire si vous commencez à avoir des symptômes pour éviter justement une dégradation de la santé du chien, parce que si vous avez bien écouté, ça peut vraiment dégénérer en pneumonie. Alors, je connais déjà la réponse puisque c'est quand même dans une formation quand on devient éleveur canin ou même qu'on fait, je pense, gardien d'animaux. Si on a un animal contaminé qui est passé chez nous, que ce soit à l'élevage ou à la pension, j'imagine qu'il faut faire une désinfection, n'est-ce pas, Romy? C'est ça. L'idéal,
mais qui est souvent très compliqué à mettre en place dans des lieux comme ça, parce que ça va être par exemple, imaginons la SPA qui a un catou du chenil, il ne peut pas dire allez, j'enlève tous les chiens pour nettoyer. Du coup, moi je conseille de faire un vide sanitaire en plus de la désinfection, parce que vu qu'on sait que la Bordetella bronchiseptica peut durer 6 semaines dans l'environnement, au cas où on oublie un coin, on vide, on nettoie, on laisse passer le temps et après on remet des chiens. Mais est-ce qu'un bon gros coup de désinfectant, ça va nous faire partir la bactérie et le virus? Je pense que oui. Faut bien choisir par contre son produit. Ça va être spécifié dans les notices de chaque produit, qu'est-ce qui est pris en charge ou pas. Et sinon, le fabricant saurait vous renseigner sur des souches précises. Par contre, le risque, plus que le produit ne fonctionne pas, c'est d'oublier des endroits. Le petit coin derrière le canapé, les pieds, où ça va se loger. On parle de désinfection sanitaire, ce qui veut dire qu'il faut faire chaque centimètre carré. Quand on a une formation en élevage canin et en gardien d'animaux, généralement, on a une grosse partie sur l'hygiène. On vous conseillera souvent le produit Pinol qui est juste ici. Et le deuxième dont je ne me rappelle plus le nom, mais c'est magique, je vais le faire apparaître quand même, comme ça vous pourrez le voir. Donc du coup, finalement, la toux de chenille en soi, c'est pas très grave, mais ça peut laisser des complications sur le long terme beaucoup plus sérieuses. Oui, comme tu l'as dit, version simple, dérangeante, mais pas bien grave, comme quand nous on a un rhume. Mais si ça descend sur les poumons, que ça fait une pneumonie, selon la prise en charge, la réponse aux médicaments, à plein de facteurs de ce type-là, il peut avoir des lésions sur les poumons. Qui dit lésion dit plus tard cicatrice. Les cicatrices ne seront pas un tissu fonctionnel, du coup un moins bon apport en oxygène. Sur un chien de sport, ça va porter à grandes conséquences, parce que s'il s'essouffle à peine il démarre, ça va pas aller. Pour un chien de compagnie qui fait juste quelques petites balades et le canapé, ça peut passer inaperçu. Mais quand même, on vous conseillera toujours la prévention, donc vacciner contre la bactérie et le virus, et bien évidemment, en cas de symptômes, allez tout de suite chez votre vétérinaire pour éviter les lésions graves sur le long terme. Si vous fréquentez beaucoup les endroits avec des chiens, les chenils, les parcs à chiens, les cours d'éducation canine, vérifiez avec le vétérinaire, généralement c'est tous les 6 mois et pas tous les ans pour avoir une protection vraiment active. Il faut encore savoir que précaution, vaccin, mais aussi si votre chien il est malade, n'allez s'il vous plaît pas dans les endroits bondés d'autres chiens où d'autres chiens vont beaucoup. Limiter la contagion puisque c'est une maladie extrêmement contagieuse. Aux autres chiens. Ce n'est pas une zoonose. Voilà, ce sera tout pour aujourd'hui. Je crois que c'est déjà pas mal. On a fait quand même. Attends, mais calme-toi. Elle est trop pressée de partir. C'est l'heure. Et là, merci beaucoup de ton temps, de ta gentillesse, de ta patience. Merci de partager tes connaissances